E aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Parey labitid, nou vwar aktyalite sportif lokal pour konmanse. Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Sibel, pe kontinyen avek son bann vizit dan distrik pour get en pe leta bann fasilite sportif. Yer ti vizit trwa distrik dan rezyon Sid Mahé, sa ti Baie Lazare, Anse Royale ek Takamaka. Premye landrwa ki Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Sibel, ansanm avek son delegasyon ki konpri nouvo Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Mario Pragasen, ti vizite, ti distrik Takamaka. Zot ti konmans lo court ki baze obor administrasyon distrik, kot la enn bann konsern ki ti monte ti konsernan lalimyer. Sa i afekte sa de lekip volleyball ki fer lantrennman lo sa court, sa i Takamaka Girls e Takamaka Boys, kot zot bezwen fini lantrennman pli boner. Apre sa, direksyon ti kot lekol primer Takamaka, kot laba i annan en gran laplenn foutbol, kot i osi annan serten plan pour met sa laplenn dan en pli bon kondisyon. E par lao laplenn i annan en court ki li osi annan plan renovasyon pour met li dan en pli meyer kondisyon. Pour manm elekte Takamaka, Dominique Savy, e son administrater distrik, Sabrina Simeon, zot dir ki zot kontan sa vizit ki Minis in fer e zot ti a kontan war fasilite spor dan sa distrik mont lo en lot nivo. Takamaka i apresye sa en kantite, i en keksoz ki mon mazinen i tre enportan pour tou distrik. E nou, Takamaka, nou ti en distrik ki ti en pe top dan spor dan lepase. Nou war nou vreman deryer, nou bezwen aksepte ozordi pour dir nou vreman deryer dan spor e nou bezwen rekonmanse. So, everything starts somewhere, e sa ki Minis in fer pour nou la, sa vizit i en bon konmansman. Parey zot pou vwar, nou fasilite li menm i en pti pe deplorab, kot parey Minister i ava antre avek son tim, zot kapab donn nou sa fasilite pour nou kapab organize nou osi. E ki nou bann zenn dan nou distrik, e parey ler ou pou vwar, i annan par rezyon, i annan bann zenn ki vin practice, so tousala i ava benefisye zot. Dezyenm, amelyorasyon lo lenfrastriktir, e de ki nou ganny lamelyorasyon lo lenfrastriktir, mwan, mon garanti ou, mwan, konman MNA avek DA dan Takamaka, nou pou ankouraz nou zenn, nou pou donn zot sa sipor neseser, donn zot sa bann fasilite an plis neseser pour zot retourn ankor dan spor e fer Takamaka retourn ankor lo sa nivo. Dan distrik Baie Lazare, zot ti rankontre administrater distrik Leon Florentine, ki ti osi reprezant manm elekte sa distrik, François Adelaide, ki pa dan pei. Zot ti vizit laplenn Anse Gaudette, kot laba plizyer zenn e lekip foutbol sa distrik i servi sa fasilite. Kot court obor administrasyon distrik, laba i annan plan pour fer en outdoor gym. Sa delegasyon ti diriz Anse Royale kot Sports Complex, laba zot ti rankontre manm elekte sa distrik, Sylvane Lemiel. Laba, enn bann pli gro konsern ki'n ganny leve i lalimyer lo bann fasilite spor. Enn ki mon'n kontan se ki mon'n kapab met bann konsern nou bann sportsmen dan distrik Anse Royale, e i pa zis distrik Anse Royale. I annan bann dimoun lo kote rezyon osi ki vin servi sa bann fasilite ki la Anse Royale, e nou vwar leta fasilite ki nou annan. Wi, nou fasilite i gran, nou annan lespas, me selman fasilite i bezwen bann latansyon. Par egzanp, nou annan football pitch li menm, ki nou klib foutbol in bezwen fermen, akoz zot ti practice apre 7 er diswar an montan, be ler ou gete, napa lalimyer, i fer ki nou bann dimoun pa'n kapab practice. Lo court, zot in demann pour fer en pti sirfas, fer sir lalimyer i alimen. Nou bann tim garson, zot pe train kot lekol segonder, zot pe demann lasistans pour met lalimyer laba kot court. Tousala nou'n met devan Minis, e tousala nou panse ki avek nouvo CEO NSC ek bann lezot travayer ki'n vini, zot pou konsider nou demann. E nou, nou'n demande pour please konsider sa demann, akoz i annan plis ki 5 an nou pe demande sa bann keksoz. Mwan konman MNA ki tou pour mon distrik, mon tou pour mon bann sportsmen osi. Definitivman, mon anvi nou sports complex. Ou konpran? Me selman mon'n koz ek Minis lo la. Minis pe dir mwan la mannyer keksoz i ete, mon ti'n ganny dir depi avan dan Lasanble Nasyonal, sa dan setyenm Lasanble, mon ti'n ganny dir pour dir funds i available. Me la mon'n konpran ki Minis, funds pa available li. Funds ki available i zis sa bout ki nou, nou pou pey taks lo la isi. Me the foreign grant ki nou ti pral gannyen asistans pour fer sa, i napa, i pankor arive isi. E la ek sa zafer lager UAE laba ki zot ki ti pou sponsor, mon pa konnen mannyer i pou ete. Mon ti a kontan, se ki mon swe, war nou sports complex li menm, avan sa 5 an fini, i ganny akonpli e ki nou bann sportsmen i kapab zwir li byen. Lo son kote, Minis Bell i dir ki vizit in byen deroule, e la zot konnen ki problenm sa trwa distrik i annan e ki mannyer zot kapab fer pour ede amelyor sa bann fasilite. Mon'n war de trwa bann distrik i annan bann pli gro laplenn foutbol ki mon ti panse i annan. So pour mwan, mon'n kapab war bann fasilite ki an plas. Parey bann lezot distrik, zot osi zot annan zot bann demann, si apropo resurfacing of the court, ouswa refer bann basketball hoops, i annan en lalis demann, e parey mon touzour pe repete, nou pe fer nou lalis sorti dan tou distrik, ler nou fini, nou bezwen priyoritize, rod fason konbyen nou kapab ede kot nou kapab. Fasilite kot Anse Royale i vreman gran fasilite, i annan plizyer konponan, i annan son tennis court, son beach soccer, son basketball, e isi kot nou ete osi, kot zot annan bokse i pratike. So, definitivman i gran lespas, i annan en ta louvraz pour fer, e so i en keksoz osi ki dan sa priyoritizasyon nou bezwen regarde konbyen nou pou klasifye e regard bann demann ki annan ler ou mazin sa kapasite sa landrwa. Dan en aksyon sportif ki'n deroule ozordi, foutbol, Victoria City bat Bosco 2 gol lo 0, sa dan match Championship. Aksyon foutbol pou kontinyen demen, 6 er edmi dan match Championship, PLMS pou zwe kont Beau Vallon, sa pour lo Stad Linite. E menm ler Stad Popiler dan League One, Rangers pou rankontre Mont Fleuri. Lo kote beach soccer, bann aksyon lig i repran demen avek de match, 6 er Real Maldives pou zwe kont MLUH Survivors, e apre 7 er en kar, Club Stormy Taka pou rankontre Glacis. Sa de match pou zwe kot Beach Soccer Arena. Nou lot size nasyonal i anmenn nou kot Kenwin House, Grand Case in yer fer en kontribisyon 50 000 roupi anver Sant Formasyon Vokasyonnel VTC pour ed zot aste bann lekipman sportif spesyalize. Sa donasyon ti deroul dan prezans bann reprezantan Departman Lafanmir. Me pa fini la, pou annan swivi e Grand Case pou eksplor bann lezot posibilite ki mannyer pour ed zot konplet sa proze. Sa donasyon 50 000 roupi ki Grand Case in fer in senpleman reafirm son langazman anver devlopman kominoter enkliziv ek lankourazman pour lazenes. Sete Shama Amesbury, responsab kominikasyon ek relasyon piblik Grand Case, ki ti fer sa prezantasyon avek Direkter Zeneral Divizyon Wellbeing dan Minister Lafanmir ek Egalite, Fatma Bibi. Sa linisyativ dirize par Ramp Up, Rise Up, an partenarya avek Departman Lafanmir, i konsantre lo konstriksyon en court multipurpose ki'n ganny konsevwar pour bann zanfan ki pe viv avek en larz varyete dezabilite, enkli dezabilite vizyel, dezabilite tande ek mobilite limite, e osi byen ki bann ki servi wheelchair. Supporting sports has always been one of our big pillars under the Grand Case CSR, and in recent years, especially, inclusivity has become a very big deal for us as well, and we are very happy to be able to support an initiative that encourages mobility for everyone, not just able-bodied, but those who have slight disabilities, limited mobility, visual, hearing, as well as wheelchair users. So we hope that this new court and the new equipment that we're sponsoring is going to be very helpful for them and that they're going to have a lot of fun with it as well. So, thank you. Pour bokou etidyan sa sant, bann lespas rekreasyonnel ki an sekirite e aksesib i limite. Sa nouvo court pou donn zot non selman en lanvironnman sekirize pour zot zwir sport, me osi avek bann loportinite ki siport reabilitasyon fizik, amelyor zot mobilite e donn zot konfidans e osi enteraksyon sosyal. For us, this is a well anticipated donation because we are in the process of reorganizing VTC so that it benefits all the children that are currently taking their courses there. We feel that the initiative will bring the students and the ministry much encouragement, and it will continue to boost our students so that they participate more in sports activities. So thank you very much again for this initiative, and I also urge others to come aboard. We always need people to assist, so I encourage them to come aboard and assist where there is a need. Donasyon Grand Case pour siport lakizisyon spor adaptif e enklizif, sa bann nouvo fasilite i ekspekte reponn bann divers bezwen bann zenn. Sa linisyativ i mark en pa enportan ver agrandi aksesibilite sportif pour zanfan avek dezabilite e asire ki zot annan en landrwa pour zwe, rekonekte e prospere. Nou vwar volleyball, bann match pou repran demen avek de ki'n progranmen. 5h30 lo court A, Neo Youth pou zwe kont St Francis dan match zonm dezyenm divizyon. E menm ler lo court B, pou annan match fanm dezyenm divizyon ant Takamaka Girls ek Anse aux Pins Sisters. Byen vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.